¿Sabías que si licúas una taza de betabel en trozos, una zanahoria mediana y un trocito pequeño de jengibre fresco con agua al gusto, y lo tomas por las mañanas, oxigenarás la sangre, activarás la circulación, reducirás el entumecimiento, apoyarás la energía matutina y mejorarás la temperatura corporal? ¿Qué personas no pueden tomarlo? Si tienes problemas renales o antecedentes de cálculos, este jugo podría no ser buena opción. También si sufres de presión baja, tomas anticoagulantes o tienes gastritis severa, deberías consultar a tu médico. Y si tienes diabetes mal controlada, recuerda que aunque es natural, contiene azúcares. Es saludable, sí, pero no todos los cuerpos reaccionan igual. Infórmate antes de consumir.